¿Qué es Dr. Shield? Es el único dispositivo portátil que desinfecta de forma continua las 24 horas del día. Su potente agente biocida y esterilizador se libera en el entorno en forma de gas en bajas cantidades, protegiendo a toda la familia contra virus y bacterias. Los efectos del stick de Dr. Shield duran hasta 40 días y su área de acción alcanza hasta 10 metros cuadrados en espacios cerrados. ¿Cómo se usa Dr. Shield y cómo funciona? Para activarlo, doble suavemente el stick hasta escuchar clic. Este sonido indica que las cápsulas internas se rompen y comienza la acción desinfectante. Estas cápsulas contienen clorito de sodio y cloruro de hidrógeno, que al mezclarse transforma en dióxido de cloro pasando de líquido a gas. El dióxido de cloro desinfecta mediante oxidación, lo que destruye a nivel celular las membranas que recubren a los microorganismos, provocando así su eliminación. ¿Dónde y quién puede usarlo? Se puede usar en el interior del hogar, en la nevera, en el baño, con las mascotas, dentro de los vehículos o incluso en bolsos y equipajes. Lo pueden usar personas de cualquier edad. ¿Por qué elegir Dr. Shield? Dr. Shield posee una potente acción desinfectante mediante dióxido de cloro. Es el único producto certificado y registrado por organismos europeos y la FDA, superando numerosos tests de calidad. Es portátil. Gracias a su pequeño formato, puede transportarse de un sitio a otro sin necesidad de baterías y enchufes. Es el único producto del mercado con una duración constante de 30 a 40 días. Dr. Shield es protección continua.